Okay, sanibonani. Sanibonani. Okay, we are artists sonke lana. So let's behave like artists. Let's be artists. Igama lami ngilwana sibonga ngamaseko labangatiko bangibita nga Mr Beautiful. I'm cute like that. So before ngi introduce ngasesi wami lana who's going to be an MC now. Bengicela ukuthi sibe kule mood yama artist. Can we do that? Ngicela ukuthi mangithi hola bafethu nithi hola. Hola bafethu. Hola. Hola bafethu. Hola. Hola bafethu. Hola. Hola bafethu. Hola. Mangithi khamba kanjani nithi khamba kaso. Khamba kanjani? Hamba kaso. Khamba kanjani? Hola, I hope i-lighting i-right ukuthi niyangibona la phambili. Makukhona lo ngangiboni umuntu osebenzisa i-flashlight yefoni yakhe. Over to you, sister. Sanibonani. Yebo. Ninjani? Ngiyajabula ukunibona ukuthi you guys look happy namuhla njengoba sekashile ngofudu Luyanda ukuthi yeah, he's cute like that. So attention aniyinike yena kakhulu, not mina. My name is Pleasure Nkosi and I will be your MC for the day alongside Luyanda, of course. Siba yi-two story nale event ukuthi ibe impumelelo. Before we start, siqhubeke ngetinhlelo tanamuhla, I'd like to call on stage Usis Precious from the DCSR. Am I saying it right? For the national anthem, ngicela ukuthi ke nathi sibe kule spirit national anthem. We will all stand up and then she'll do the things for us. Sasuma. Hola bafethu. Hola. Ngathi niphasi la kimi inzaba. Hola bafethu. Hola. Okay, into lekhona kusho ukuthi la kube netshijo lelincane ne. Uses Precious unike mina platform ukuthi nami ngishayile la phambili. So nyalo sitoyenda ama national symbol. Tuwe ma national symbol ase South Africa sina 8 ma national symbol lesinawo. Sina 5 ma secondary national symbol, sina 2 ma primary national symbol. But angeke ibe mudze kakhulu. Ma primary national symbol niyathi singwaphi? Ma primary national symbol sine flag, sine national anthem. Then ma secondary national symbol sinesihlahla, i national tree, niyayathi? Ngiphi national tree? No, that's national flower. The red yellow wood. Sine national bird. Yini, ngiphi national bird yethu? I-blue crane. Okay, sibe ni-national flower, so ishilo good, i-protea, sibe ni-national animal, yini national animal? Sengikhohlwe ini? Ngitsite I5. I-national fish. I-Hollywood. Okay. Ama-national symbol ethu abalulekile, asho ubungisi bethu eSouth Africa, but today since asana sikhathi lesiningi sitoyenda i-national anthem. So i-national anthem iculo lethu lase-South Africa, sicula ngenhlonipho. Into leyentekako, ngizocela bobhuti basiphumulele tigcoko, ngicele bomama basigcokele tigcoko, bayahlonipha bona. Number 2, nana sicula i-national anthem asimuva movie, siyema straight, tandla tethu tiba la phasi. The only people labavumeleke kubamba la i-president, sine sima straight. Then kuba nabantu baku-security cluster, amaphoyisa ona ema ayasalute. Then manje njengoba sesitocala, bengicela ukuthi sonke sibe straight. Ngicele futhi maybe permission kini ngoba sima artist, angathi siyidlale or siyiculeni? Siyidlale, asiyiculeni sibone ukuthi siyakhona kuyicula. I-page 6 kulama booklet ethu. Ngicele lona elive lelihle nje asilike. Phumla, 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 sesiphumla, siyacela sesiphumla utosilila nge-national anthem. Okay, asondzela sesiphumla, sizochubeka lapha page 6 for sure. Sonke sesijwayele, sesiyayati into lekumele ukuthi sibotijwayeta yona. Njengoba ikhombisa abongitsi bethu eSouth Africa. Asasondzela sesiphumla simshayele intanda nansi sesiphumla. Sanbonani, Yeah. are you guys good? 100%. Are we creative? Yes. Are we talented? Yeah. Usho ukuthi sibo-Cheese sibo-Melrose. Yeah. We can proceed. Nangabe udade ukuthi uyindvodza ufake isigcoko. As respected this moment for just 3 minutes. Then you can continue vale impahla. Nkosi sikelel' Afrika maluphakanyisw' uphondo lwayo izwa imithandazo yethu Nkosi sikelela thina usapho lwayo Morena buluka setjhaba sa Yesu o fedise dintwa le matshwenyeho o se boloke se boloke setjhaba sa Yesu setjhaba sa South Africa, South Africa. Et die Blomfall ons et die diepte van ons Voor ons gebergtes, waar die kranswe antwoord Samen God to come together and united we shall stand. Let us live and strive for freedom in South Africa, our land. Thank you. Siyabonga, siyabonga sesikhulu singahlala phansi ngibuyele emuva program director. Ngibingelele again and again. Bengicela ukuthi as my creatives we are here to learn, we are here to sisuke emakhaya ekuseni kakhulu ne. Let's please focus, let's please be here. Meanwhile kunemuntu laphambili akhuluma addressa, let's give him a chance. You might learn, you might learn. Ngeke sikwati sonke, let's learn. And lokunye njengoba sathi ukuthi mawufika endzaweni ne kuba nemkhandlu ne-leadership yakhona. So today besitocela ukuthi nathi siwelcome sitofila welcome eWard 43. Sicela lotokhulumela councillor balakhaya asondzele phambili simshayele tandla simshayele tandla simshayele. Okay guys. Ngicela simshaye kahle le tandla, ngicela kutifila le tandla. Ngicela kube yiwave. Wo, ngicela kube yiwave ne. Ngicela kuhambe so. Toqala la ushaya itandla, shaya itandla, shaya itandla, sihambe nato, sihambe nato and then all blast. Siyavumelana. Asiqale mfethu. Samba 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 samba. Ngiyabonga. Ngithanda ukubingelela nonke present today event or to this gathering. Ngibingelele Irene Messi, ngibingelele i-NYDA Culture, Sports and Recreation. Ngibingelele nema-artists lakhona phakathi kwethu namuhla. Standing up for Mbhekithemba Makapula, representing i-council yala e-42. Ngise likhama actually. Siyabonga futhi ukuthi nathi sibe recognized as umjindi from outside decide ukuthi nathi nitobona talenta lethu lapha Barberton emjindi particularly. I just want to welcome every one of you who's here today, even my artists ethu, our young artists, upcoming artists and everyone. Ngithi feel welcomed. Especially nalabo lababuya ngaphandle, nathi sithiphathe kahle eziyouth yalapha abathole sikhombise ukuthi thina siphethe njani, sithiphethe njani, sakhona ukutiphatha even if kunebantu bangaphandle. Nathi sisodwana sakhona ukutiphatha, right guys? Yes. Alright. So siyabonga kakhulu. Nakwenteka nje umuntu athunywe imvelo, ama-toilet ethu angala, what is it? Ka right. Bafana mantombazana. Yeah, I think that's about it. Namukelekile kakhulu. Yeah, I think that's about it. Ngiyabonga. Let's talk about it. Asixoxe. Let's talk about it. Asixoxe.